Top 50 small med. Eto din yung mga pasandong ganito, oh. Suot nila nila Solen Yusof. Yusof talaga. Yusof. Small medium. For this one code ay Sando. H&M. Sando 99. Sorry. Sando 99. And Zara. yours na po, Madam Madonna Estacio. Yung minor po, please send details. Zara top. Zara original Zara. Brand new po. For this one code Zara small po ni medium. Melanie Morillo. Zara 99. Zara po 99 pesos. Zara yan Mia, original Zara. Pwede pa makikiya. 50 gold ang code. Top yours na Small po. medium. Gold 50. Ano pa dyan pwedeng i-save? Oh, yung ganda nito. Ang ganda nung Disney. Original Disney. Top Small yours medium. na po, Madam Irish. Disney ang code. Disney 180. Small med. Disney 180 pesos. Disney 180. Ang ganda ng skirt na to. Pwedeng Sunday skirt to. Ganda ng kulay. For this one, code green. Size 30. Green. 30-31. Green 99. Green 99. More polo. Sando yours na po, Ganda Madam ng Dina kulay. Kitaro. Branded by Lee. Branded by Lee. Wait lang ito. Huwag na pala to. Bigay ko na lang yan sa aking jowa. Nakuha ko ba si Bora? Yes po, nakuha niyo po. Ganda ni Bora. Ay, yung ganda rin ito. Ito din, pwedeng pang beach. For this one code ay peach. Peach 50, medium large. Peach 50.